Hi, how's it going? Today I'm gonna continue my process of experiment some techniques to learn new melodies, and it's not learning a melody to play at the piano. It's learning a melody before playing it. Some melodies are counterintuitive to memorize to me, and I'm trying to apply the process I use to memorize music to using the study of improvise to learn a new melody, to learn a new song to me. And I think this melody wouldn't be a great job with if I tried to just play. So I'm trying to understand more this song. I'm singing together with the music. I'm hearing, singing, imitating, and making this process that I consider a process that I don't do with a lot of efficiency. Most of the new songs I memorize, I take so many time to memorize or so many times hearing. And about this song, it was interesting because I memorized the percussion, but the melody didn't. I was not. I heard it so many times, but the melody was not inside my head. And the interesting thing about this, that the process that I apply today, that I'm gonna be applying for the second day today, made me sing the melody yesterday after practicing. It was very unnatural for me this with this song, and now I think I have something of this melody in my mind. So I think the process is working. Let's see after more time the result of doing 4 days, different days. And I hope for you that has difficult to memorize some melodies, to understand some songs, I hope this can help you in your process of getting inside the song you wanna play, or the language you wanna improvise. All right. So I won't play, like I said yesterday, I won't play for you the audio because I think I'm gonna have problems with the YouTube. But I'm gonna hear and sing. I'm gonna hear and correct my voice. Let's see. Let's start. So. This beginning, it's era dois, era assim. Mil tambores e as vozes do além. I'm trying to anticipate, sometimes I'm hearing first. Morro velho senzala, casa cheia, e carrebate, revolteia. Wow, I don't remember almost nothing. Era dois, era assim. Mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. And so I'm trying to sing after after hearing the original song, and sometimes I'm trying to anticipate. Thanks for coming, Bruno. I'm gonna be ashamed of singing in front of Bruno, but this is not a live for singers, alright? It's just a way to memorize melodies and with the details, with the melodical details, alright? So let's continue. Era dois, era assim.
this beginning is difficult to tune my voice. It's not intuitive for my voice. So I'm gonna anticipate the next phrase that I think they are easier. Mil tambores e as vozes do além. Let me see if I did the melody right. Alright. Morro velho, senzala, casa cheia. This tuning, morro velho, senzala. Let's see this word. Senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. This last phrase is easy to tune, no problem with it. Let's do for the third time, and we're gonna start the new cycle with the next verse of the song. This beginning is very hard to tune. Era dois. Era dois, era cem. So I think the next phrase now I know. Mil tambor. No. Mil tambores, as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. Okay, let's rest a little of this content. It's there are a lot of details that I'm not memorizing yet, and my recommendation is you change the subject in your mind, try to change the information, because you're gonna use a resource I call spacing. The spacing is a way that the brain works passively. What does it mean? When you are trying to do something difficult for you and non-intuitive, if you try harder and harder, you're gonna waste a lot of energy. And if you try sometimes and start another process, you can give your brain the chance to work, to process in another place, in another, without wasting a lot of energy. So I recommend you to space have information. It can seem that the information could be lighter for you, could be information, could be a simple melody for you, but you have to understand that some things can be easy for other people, but if it's not easy for you, give the real attention it needs. All right, don't think because it's easy you don't have to work on it. Work just in what is necessary for your development. All right, let's so I'm gonna give the spacing for this first verse, and I'm gonna apply in the second verse. I'm gonna try to sing the melody together. E trovão no céu é candeia, era bumbo, era surdo e era caixa, meia volta e mais volta e meia, pocotó, trem de ferro e uma luz, procissão, chão de flores e Jesus. Let me hear. I think I could sing in the correct way this melody. Let's hear. Let me hear now. Era bumbu, era surdo e era caixa, meia volta e mais. There is a sixth here. Meia volta e mais, volta e meia. This phrase ends on the sixth grade of the chord. It doesn't have chord, but it's the sensation of the sixth. Let me hear again. Volta e mais, volta e meia, pocotó, trem de ferro e uma luz, procissão. This phrase is not the same. It's very different from what I sang.
So this melody, like I said to you, that's why I'm doing this work, because it's not intuitive. Let's work phrase by phrase. I'm gonna treat 3 repetitions. Let's go. E trovão no céu é candeia, era bumbu é. I think we have one note E and one note D. Era surdo, era bumbu e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Then this next phrase will be a conclusion. Procissão, chão de flores e Jesus. It's very different from the last phrase. I'm gonna do a new cycle of repetitions of this. E trovão no céu é candeia, era bumbo, era surdo e era caixa. Now anticipate, right? Meia volta e mais volta e meia. Let me see, it's right. It's right. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. There is a rest that procissão, chão de flores e Jesus. So the articulation can be an important resource that you can imitate also. It's important in your process to learn these details. Let's see the next part of the song. Bate, let me try to sing. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. Os tambores, I don't know, os tambores, I don't remember. Bate forte até sangrar a mão. The end of the phrase. Bate forte até sangrar a mão, batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. Os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. Let's do one more time. Bate forte até sangrar a... it's the end, it's the down. Yeah. Bate forte até sangrar a mão. And the next two phrases I know. E batendo, let me sing together. E batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. I don't remember. Os tambores de Minas. Os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. Now it's right, the last phrase, but os tambores de Minas soarão. Os tambores de Minas soarão. And so I've sang the 3 verses of the song. My mind is very confused with all of these details, and I'm gonna start a new cycle of repetitions applying this technique. Let's hear. Era dois. I can't identify this.
era era dois, era dois, era 100. I'm now identifying 3 different notes. Era dois, era 100. Now it's more clear, these details. Era dois, era 100. Dois, era 100. Mil tambores. Era dois, era 100. Mil tambores. E as vozes do além. Let me draw. I had one idea here. Era dois, era 100. Mil tambores e as vozes do além. I had the idea of working, adding some parts and not sing and forget. Let me try. On each phrase I sing right, I'm gonna add one more. All right. Let me do this. I think it is gonna do more results. Era dois, era 100. Mil tambores e as vozes do além. Let's hear. Morro velho, senzala, casa cheia. Morro velho, senzala, casa cheia. Era dois, era 100. Mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. Era dois, era 100. Singing for the second time. Mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. I don't know. I think let me see this in. It's conclusive. Era dois, era 100. Mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. And one more time. Era dois, era 100. Mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. Alright, so I think I'm better in singing this melody. Let's see the second. E trovão no céu, let's see. E trovão no céu, Now this detail. E trovão no céu é candeia. E trovão no céu é candeia. Let's do. Era bumbu, era surdo e era caixa. E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. One more time. E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. Let's correct this word bumbu. Alright. Ok, meia volta e mais volta e meia. Meia volta e mais volta e meia. Let me correct. Meia volta e mais volta e meia. One more time. Meia volta e mais volta e meia. And the third time. Meia volta e mais volta e meia. E trovão, let me sing from the beginning. E trovão no céu é candeia. Era
Era bumbo, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. One more time. E trovão no céu é candeia. Era bumbo, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. I think I know this phrase. Pocotó, trem de ferro e uma luz. It's nice. Era bumba, era e trovão no céu é candeia. Era bumbo, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. Let me see if I remember. E Jesus. The same rest, alright, I remind the rest. E trovão no céu é candeia. Era bumbo, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. And one last time of this singing this melody. E trovão no céu é candeia. Era bumbo, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. Alright, much more mastering of this melody. Let me see when I'm returned I'm capable of doing this again. Bate forte até sangrar a mão. Bate forte até sangrar a mão. Bate forte até sangrar a mão. Let's hear the next phrase. Bate forte até sangrar a mão. E batendo pelos que se foram. Second time. Bate forte até sangrar a mão. Again. Bate forte até sangrar a mão. E batendo pelos que se foram. Look, the memory, sometimes I'm losing the end of the phrase. Bate forte até sangrar a mão. Let me hear again. Forte até sangrar a mão, Bate forte até sangrar a mão e batendo pelos que se foram. I think. And this third phrase I remember is the same. Bate forte até sangrar a mão. E batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. It's easy to do this. Second time. Bate forte até sangrar a mão. E batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. Alright, and the last time. Bate forte até sangrar a mão. E batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. And alright, to this point it's okay. Os tambores de Minas soarão. Os tambores de Minas Os tambores de Minas soarão. Os tambores de Minas soarão. Alright. Bate forte até sangrar a mão. Bate forte até sangrar a mão. E
batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Alright. One more time. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores. This was the second time. Let's do the third time. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. And let's see here seus tambores nunca se calaram. Alright. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. Second time. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. Right. Last time. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. I think most of the melodies right now of the third part, but I'm afraid that when I return to the first verse I don't remember anything. Let's see what happens. I'm gonna put the but I'm gonna try. Era dois, era 100 mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. Conclusion in this first verse. Let me try one more time. Era dois, era 100 mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. Conclusive. Let's see if it's right. Era dois, era 100 mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. Conclusive, yes. Let me try sing anticipating. Era dois, era 100 mil tambores, era 100 mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa. Morro velho, senzala. Morro velho, senzala. Morro velho, senzala. It's the same note. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. Era dois, era 100 mil tambores. I'm doubt of this part also. Mil tambores e as vozes do além. Era dois, era 100 mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. I think now it's right.
Era um, era dois, era 100. 1000 tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia. Repinica, rebate, revolteia. Let's see. Era um, era dois, era 100. 1000 tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala. Repinica, rebate, revolteia. I think it's right. My thought was right. I could anticipate all the phrases. Let me see the second verse now. E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. Alright, so this time E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. I remind everything. E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia. Pocotó, trem de ferro e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. Alright, I think the melody is alright. My voice is a little tired, alright? I'm not a singer, then it would be common to happen this. Let's see if I'm capable. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. I remind everything, every detail. De forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. Let me see the first phrase. Bate forte até sangrar a mão. So this, but let me sing all this. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. One more time. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão. Seus tambores nunca se calaram. Alright, so this is the melody. Let me try to sing everything. Era dois, era 100. 1000 tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. One more time this first verse. Era dois, era 100.
mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. One more time. Era dois, era 100. Mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. Something is helping me. This movements of hand during upper and lower intervals are starting to be associated with the ups and downs of the melody. So I'm memorizing some words that has some note in the end or in the middle that I have to go up. Let's see the second verse. E trovão no céu é candeia, era bumbu, era surdo e era caixa, meia volta e mais volta e meia, pocotó, trem de ferro e uma luz, procissão, chão de flores e Jesus. One more time. E trovão. This first note is very difficult to tune. E trovão no céu é candeia, era bumbu, era surdo e era caixa, meia volta e mais volta e meia, pocotó, trem de ferro e uma luz, procissão, chão de flores e Jesus. Let's see the bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão, seus tambores nunca se calarão. Let me do one more time. Bate forte até sangrar a mão. Again. Bate forte até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão, seus tambores nunca se calarão. Alright, this was the third time. Let me hear. E batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de seus tambores nunca se calam. Alright, now I'm gonna try to anticipate all the melody. To sing the phrase I know I have doubt, I'm gonna sing before the recording. Era dois, era 100. Era dois, era 100. The second phrase. Mil tambores e as vozes do além. Mil tambores, mil tambores. It's not right. This second. Mil tambores, vozes do além. Morro velho, senzala, morro velho, senzala, casa cheia. Rebenica, rebate, revoltei. Right. E trovão no céu é candeia. E trovão no céu é candeia. Era bumbu, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia, pocotó, trem de ferro e uma luz, procissão, chão de flores e Jesus. Bate forte até sangrar a mão, até sangrar a mão, e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram, os tambores de Minas soarão.
se calaram. Alright, so I think I'm having problems with the second phrase and maybe with the third phrase. Let me hear one more time then to remind tomorrow. Mil tambores, dois era cem, mil tambores, e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, casa cheia. And I have some problem. Era bumbo e trovão no céu e trovão no céu. Alright, so I waste all my energy doing this. My voice is tired also. Don't force your voice. So I'm gonna just sing for no. Era coro batendo e era lata. Just to know them, Lima. Era sino com a nota exata. It's better to add information. Era coro batendo e era lata. Wow. One more time. Coro batendo e era lata. Era sino com a nota exata. And down. Down again. Pé no chão e as cadeiras da mulata. E o futuro nas mãos do menino. It's getting lower. Batucando por fé e destino. I'm hearing a minor tone, the relative minor here. Bate roupa em riacho a lavadeira. That's a note, a stable note that I'm changing. Let me hear again. Riacho a lavadeira. Bate roupa e acho a lavadeira. In the same note. And going down. Ritmando de qualquer maneira. E por fim o tambor da musculatura. O tum-tum ancestral do coração. Getting more low. Quando chega a febre ninguém segura. Bate forte até sangrar a mão. Os tambores de Minas soram, nunca se calaram. Wow. Alright, and he's repeating. So this was my process today, and I'm getting, let me tell you some things about this process of today. I've start to sing the melody, making a process of singing the phrase, trying to anticipate, and I realized that many phrases weren't memorized yet. Alright, it's a lot of information, it's vocal information that's difficult for me, and but I started to make a work with addition. And how it's done? I sang first the first phrase 3 times. It got better, so I sang the first and the second. I'm adding information, because when you return, your mind sometimes already is going to forget the second phrase.
this is, I think, it's seems to be an ideal way to testing your knowledge a few moments after you have worked on it. I hope that tomorrow this melody will get easier and we're gonna start working on the second part. We can also start by the second part that has new information, and we can return to the first that is easier now because of this 2 days of study. Alright, so this is a test process of learning the melodies using the techniques I use at my instrument. I know that in my instrument it works, and in your first instrument it's gonna work, but I think it would be good to test and discover new techniques for you to learn and to get more Brazilian language in another songs that doesn't depend on me. Alright, so I hope you have enjoyed, and wait for the last live that we're gonna see the result of this work. Alright, thanks for watching, see you tomorrow, and thanks, obrigado, bye bye.